Online gaming paisa tina sanamei tuang game guay hei sina dat nuh ni tham mak ge, mi tei hei ban sw kani di the. Lok Sabha tuang MP ruina online gaming ban swmei tuang bill introduce swlouna Lok Sabha khou pass sw kan the. 20 August puni hei pass swlouna Rajya Sabha khou 21st August puni introduce swna Rajya Sabha khou ni pass swlou dat the. Heikumna paisa tina game sanamei tuang game guay hei ban sw kadin di the India khou. Gay de kum ta sessions of parliament tuang lam katina zauc kai khou, India khou hei parliament tuang session hei kathumh nai. Number 1 khou thu spring session. Number 1 khou thu budget session, spring ganv khou bam tuang e. Second khou ruina monsoon season, third khou ruina winter sessions. Asei daw monsoon season July 21 khou ruina kahowna August 21 phau hei session hei bamlou the. Heikumna monsoon session July khou ruina August phau bammei tuang lungc khou hei bill lu kanei bu hei pass swlou the. Last swna online tuang gaming tuang bill hei Rajya Sabha khou pass swlouna adjournment sine die kau pat di tei. Samei ki thu monsoon session hei luai the twna kau pat di tu e. Heikumna mi tuang bill zanc tabui kau bo tabui ganv khou hei The Promotion and Regulation of Online Gaming Bill 2025 kau e mi tuang bill hei. Mi tuang bill theilayna India khou hei game kazat kathumh nai twna sa e. Number 1 khou thu money game, online money game twna kau e. Number 2 khou ruina e-sport game twna kau e. Number 3 khou ruina online social game. Ataw hei ban sw bammei ta tabui cho tabui ganv khou hei online money game tei re sa bammei kiu. Games na bi ganv khou hei nang syan tina games namei tuang game guay ti hei ban sw the. Tabui swna ban sw tuang cho twmei lam ai salou pan de. Online money game ta bammei hei India khou tabui bui nai bo tabui ganv khou hei card tuang game, rummy kummei, poker kummei, ram ki tei ludo, fantasy cricket, jupi kaniw guay e. Heina ram mak ge aniw thay tang ngam makmei, ai ni thay tang ngam makmei tuang game azuh hei online khou paisa recharge sw ngana sinamei tuang game. Mi khou hei skill bam nuh e, unskill bam nuh e. Skill samei thu nang ram nang heina sinana paisa tii ngana syan sina ngana phang gangmei ta. Hei the paisa betting swna ram ki tei khou tei online khou paisa pat kei ngana sinamei tuang game guay ti hei asei daw ruina mi tuang bill theilayna kat sw kani di the. Sina dat nuh mak khe. Akhat ruina chance samei tabui cho, chance online money game ta bammei thu game hei nang hei mi ram nang ram hei ruina sina mak tuang. Spin akhat sw rau bi ganv khou hei nang spin sw riang guat khang hei lupa 100 pat kei o. Kumna spin sw bi ganv khou hei nang daw guay tei lak khat phang puni twmei zat nai ding cho. Game tabui makhan ta ban nai mei ta thu ai ni thay tang ngam mak ge. Heikumhmei tuang game guay tei ni ban sw the. Mi tuang game sina e tu tei punishment tabui nai cho tabui ganv khou hei number 1 khou thu 1 crore khap khang, 1 crore hei fine sw puni the. Number 2 khou ruina jail hei tingkum kathumh hei bam puni the. Khou kiu lamhianna crore khat tiilou sina, sina de re tu tei crore kanhei ku puni, jail hei tingkum panguh du gei tiku puni twna sa e. Heikumna thowkumhmei advertise swmei example sa khou aniw hei celebrity hei rummy game ramei tei ludo tuang game azuh hei kaniw ruina ads khou hei advertise swna ads tii bammei tuang promotion sw bammei tuang nunc guay tei ni kaniw khang hei 50 lakh sei khap puni twna sa e. Punishment hei gay hak the. Heikumna jail tingkum kanei bam puni tei advertise sw bammei nunc tei. Online money game sw bammei guay tuang part tei hei tei game kaneimei tuang part tu tabui cho tabui ganv khou hei e-sport twna kau e. E-sport gaming samei thu paisa recharge swna sina makmei tuang game nai ding cho. Example sa pa khou PUBG hei e-sport tu thu promote sw ni de twna naina title khou ni zauc tiumei tuang bill tei The Promotion and Regulation of Online Gaming Bill twna kau na samei ki thu e-sport ti hei promote sw puni. Example sa khou PUBG kummei, Mobile Legend kummei paisa tina paisa pat keina sina makmei tuang game nai ding cho. Online bam nuh e, offline bam nuh e, no problem. Hei tei e-sport sa na. Heikumna nang hei team team khai patlouna multiplayer sw ding cho, team team khai patlouna sina bam nuh e. Khou ti hei nang hei PUBG bam nuh e, Mobile Legend bam nuh e, katwn tei sina the. Sina pui ganv khou hei ai ngammei tu tei nang khang lak khat, nang ngammei tu tei akhang ching khat ti khang twmei rui thu problem na mak ge. Hei ta tu thing mak ge, khou hei PUBG tuang game, syan pakei makmei PUBG game, online bam nuh e, tabui bam nuh e twmei ta tu khat thing mak ge, Mobile Legend thing mak ge, game azuh hei thing mak ge. Sana ni kam sana nuh de, tiki thu online money game ta pary de. Game category 1 khou tei, category 2 e-sport tuang thu thing mak ge. E-sport tui tei game kazat azuh paisa pakei makna sanamei tuang game. Mi tei promote sw puni, tabui thiak promote sw puni cho twmei ta thay mak ge. Tournament han pat rana ngam ngammei khang hei zu tii o twmei tuang sport nai ni. Ataw ni nai bam kum the, hei ta promote sw khang ruina government ruina tabui thiak sw puni cho twmei thu clarity sw mak ge ataw khou. Kumna number 3 category ruina tabui cho twpui ganv khou hei online social gaming twna kaw e na. Online social gaming samei thu tabui cho twpui ganv khou hei online khou sana rana, example sa khou Mobile Legend bam nuh e, PUBG bam nuh e ni. Game hei sana pui ganv khou multiplayer nai ding cho. Game kha sana pui ganv khou tuang tei player azuh pat khou na, ramei tei group group sana ding cho ni. Ramei tei online khou connect swna na sanamei tu akhat nai ding cho. Hei ta online social gaming twna kaw e na. Example sa khou PUBG. PUBG sana pui ganv khou hei mansei ganv khat rui ganv khat u u bammei tei connect swna na, meic kai meic kai khaina sana ding cho ni. Hei tei social gaming twna kaw e. Mei ta thu ram sw mak ge, thing mak ge, khat sina thing mak ge, Mobile Legend ni thing mak ge, tabui game kazat azuh ai game kazat zat ningtowna ngam mak khou rui the, game sana gay makpui zaeng khou ruina. PUBG kummei tuang type kummei, multiplayer naina sanamei tuang type kummei game guay rui khat thing mak ge. Online bam nuh e, tabui bam nuh e, tiki thu syan pakeina sanamei tuang game nai ding cho. Hei ta pura re. Casino. Nang casino sana nli hian nai, syan azuh pakei rey puni bo, kum mak ge tui tei sana nuh mak ge. Demo tu nai bam nuh e. Ludo kummei, hei kummei thu nang syan pakeimei rui sana nuhmei na, hei tuang thiak ci. Nang mei sana e tu tei lakh khat phang mak de, crore khat phang mak de twna advertise tii bam ding cho. Aniu taw hei app kakhou la pui ganv khou hei advertise ad se azuh pat re, paisa phang nu khou na. One click 1 crore, one click 1 million twna ads gan ding cho, hei kummei tuang game. Syan pat tu khang sanamei tuang game guay ta ban sw the. Game tuang type number 1 khou tu online money gaming hei ta thing e samei kiu. Number 2 khou ruina e-sport tu thing mak ge. Number 3 khou ruina online social game hei ta thing mak ge. Mi tuang online money game tabui sw twna thing tuang cho twpui ganv khou, mi tuang game sana khou ruina report thei rayna, mansei ganv 32 tu guay suicide sw ti twna sa e. Tingkum kanei lungc khou na. Kumna Tamil Nadu khou mansei azuh suicide sw kan tha, Karnataka khou mansei azuh suicide sw kan tha twmei tuang report hei azuh nai the twna sa e. Heikumna kamei hei phang mak khou ruina syan thu azuh pakei rou kan tha, tiki thu phang tu phang mak khou ruina syan pakei hianlouna syan pou syan la thum lana psycho swna kabiu lana kapanty hei azuh maanmei nai the. Heina ram mak ge, addict chu rana mi tuang game sana khou ruina addict chu rana kamei hei social mind makna bammei ni azuh nai the twna sa e. Number 3 khou ruina tabui swna mi tuang game thing tuang cho twpui ganv khou hei, heikumhmei syan pakeina sanamei tuang syan guay hei gay thu money laundering twna sw tei. Gay thu fraud de, gay thu fraud bam nuh e, money laundering bam nuh e, mi hei terrorist nunc guay ruina tabui sa khou tu paisa hei kaniw hei how khang ruina heikumhmei tuang app kasiamlou ngana kaniw gay thu paisa hei nei thu divert swna terrorist azuh tei funding sw e twna sa e mi tuang game ruina. Mi tuang bill hei minister ruina introduce swlou pui ganv khou hei speaker Om Birla ruina tabui sa pat e twpui ganv khou hei, as gay ring the, mei ring thu kandih chwnmei ding the twna sa e. Family azuh hei maanmei tei kan pun ding the twna sa kan e. Mi tuang game hei ban swmei hei aniu how ding cho, lottery swna swmei tuang game ki nai ding cho hei di phauh hei thing e. Hei na ram mak ge, game tuang type ram mak sina syan phang nimei tuang, example sa khou luck zauna chance zauna swmei tuang game nai ding cho hei di phauh nuhmei. One spin sw pui ganv khou hei 1 lakh phang mak the, kumhmei zaeng khou ruina nang hei phay panguh recharge sw puni. Spin sw riang kanei kang recharge sw puni. Swmei zat nai ding cho, hei tei ni thing the. Thowkumhmei law tabui thiak kasiamh tuang cho twmei tei thay nimei nai e tui tei mi tuang link description khou ta nai katuang the. Ataw ruina fact kathumh hei zauc kei zauc khou. Number 1 khou tu tiang hei napganv swna tu bammei. Tiangkhiang chammei hei English lei khou thu red weaver's ant twna kaw e. Mi hei tabui bui khou tu bam bo twpui ganv khou Chhattisgarh khou, Jharkhand khou, Odisha khou, West Bengal khou bammei tuang tribal community nunc guay hei tiangkhiang tei hei tam kanhina tu e twna sa e. Odisha ruina kasiamhloumei tuang tiangkhiang tuang tam ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei kai chutney twna kaw e tei. Kumna mi tuang tiang zat hei red weavers ant samei hei Odisha khang swna indigenous di the twna recognize swlou kan the. Mi tuang Odisha tribe nunc, Odisha tribe nunc hei mi tuang tiangkhiang collect swna zuanna taw hei family phay panguh tu gay hei tiang collect swna tam kasiamhna mi tuang tiangkhiang zuanna ring bam e twna sa e. Livelihood akhat swna mi tuang tiang khou hei gaymei tabui bui nai cho. Gaymei peyna nai sa e, pumc ni gay, immune system ni tan e sa e. Tabui sw tina cho twpui ganv khou hei khou hei protein samei calcium, zinc, vitamin B12, iron, magnesium, potassium, sodium, copper, amino acids hei guay nai tei. Kum twmei thu mi tu e tu tei pumc gay the twna ni kumna ningna the sa e. Ataw hei facts number 2. Asei dawluan monsoon season July 21 khou ruina August 21 phowmei bammei lungc khou hei Bill 12 tu gay pass swlouna mi lungc khou hei GST tax tuang lam kian kazauh the. GST tax hei puat kaguayna hei gay thu 90% tu gay thu lou key the. Heikumna India khou hei 90% tu gay puat thu huakna phang puni the. Gari bam nuh e, pheyban bam nuh e, kage naimei guay hei huang huakna phang puni the. Kalam thu GST hei raw key ngam kan the. Heikumna mi hei government khang thu, government khang thu kaganv akhat khou thu revenue hei guang raw puni sa e. Tiki thu tingsaengna guang pui ganv khou hei government khang peyna gaengmei tuang nai pun the. Tiki thu tax hei increase swmei tuang area nai, mei kiu thu tabui bui tuang puat cho twpui ganv khou hei sin goods sa e. Sin goods samei kiu thu mi puat sinsw pui ganv khou hei mansei nunc khang kabiu nimei, society khang kabiu ramei tuang puat nunc e twna sa e. Tabui bui cho mi tuang sin goods sw pui ganv khou hei mi tuang sin goods guay khang thu 40% tu gay hei increase sw tei, 28% tu gay khou ruina. Sin goods ta bammei tabui bui cho twpui ganv khou hei tobacco, pan masala, gutka, cigarettes, thay the cigarettes, luxury car, kumna online gaming, online gaming ta kian sin goods khou lou e. Mi hei kandihmei, mi hei society khang si e, mansei khang si e twmei tuang puat khou lou e. Akhat ruina caffeinated beverage samei kiu thu coffee kummei, energy drink the, soda drink, Coca-Cola, ramei tei Mountain Dew kummei, chocolate nganv hei nuh mak khe. Hei guay ti hei sin goods twna kawlou the. Mi hei society khang gaengmei tuang khat sina mak ge twmei ta lou bam the. Tax ni peyna kauh the. Heikumna aerated drink, aerated drinks samei kiu thu Coca-Cola, Pepsi, Fanta, alcoholic beverage zauc azuh, beers azuh ni GST kauh haklou bam the. Hei guay hei kungdai kung puni the. Fact kathumh ruina tabui cho twpui ganv khou hei 130 Constitutional Amendment Bill 2025 asei dawluan bill 20 August khou introduce swlou tuang. Tiki thu mi hei ataw phou tu pass sw mak e. Kalam thu mi hei opposition party ruina peyna oppose sw bam e. Heikumna ataw hei Joint Committee khou bam di e, chapchana scrutiny swna ram guayna scanning sw bam di e. Tiki thu monsoon session tu luai kan the. Hei mi hei pass swlou mak ge tiki thu winter session khou reintroduce sw dat nuh e. Mi tuang bill ruina tabui sa cho twpui ganv khou hei any minister ti hei state bam nuh e, centre khou bam nuh e, prime minister bam nuh e, chief minister bam nuh e. Any minister. Tiki thu governor kazauh mak ge, president kazauh mak ge, MP azuh, Rajya Sabha tuang, Lok Sabha tuang MP kazauh mak ge, MLA azuh kazauh mak ge. Asamei thu minister twna samei tuang e. Prime Minister bam nuh e, Council of Minister khou kazauhmei bam nuh e, state khou bam nuh e. Minister tuang post phung bam khou kati hei criminal charge tingkum panguh dugay jail bam nuhmei tuang criminal charge naina kakhak kati hei nimna custody khou louna ningzaeng tamlu akhat bu tang e tui tei kamei minister tuang post khou ruina resign sw the hei the. Kamei hei disqualify sw the. Kamei hei resign sw zi e bam tini karana automatically kumna disqualify sw the. Minister akhat sw khang Prime Minister bam nuh e, ministers bam nuh e, Chief Minister bam nuh e, thau bam nuh e. Tabui sw tin cho ta bi gan khou mi tuang problem hei Arvind Kejriwal niw thei 2024 khou kamei Delhi Chief Minister sw tuang. Kati hei money laundering zaeng khou ruina hym the, hym the, jail lou the tiki thu jail khou ruina kamei hei administration sin tuang, Delhi administration ni. Jail lung thu ruina kandih hei rule sw tuang. Heikumhmei tu, oi, tabui thiak de hei tu nuh mak ki cho. Heikumhmei tuang condition hei mpeyna ariu the. Number one, number two tabui sw tin cho twpui ganv khou mi tuang bill introduce swmei. Law kasiamhmei nunc guay hei, kaniw hei minister nunc tu legislature ding cho, kaniw tu law kasiamhmei nunc ding cho. Kaniw hei kalungning than makna, kaniw hei criminal charge naimei nunc guay thu law kasiamh pu ganv khou ni kalungning than ni ta mak ge. Kaniw khuay naimei nunc thu law kasiamh pu ganv khou ni kalungning than ni ta mak ge, kalungning si puni de. Kummei tu tei law ni kasina kasiamh pat e hei de. Tiki thu katuang ni problem dai hakmei nai, samei kiu thu, example sa khou, taw hei Prime Minister sw bam de, Chief Minister sw bam de, Minister dahmei post, Home Minister bam de, ramei tei External Affair Minister bam de. Khou hei kaniw hei zauczihna kata, ni zaeng 31 kan hymei tu luai tine, criminal charge taina. Mak ni nai ni, hymei tu tu kumna government fail sw. Kaniw nim ni, nim nimei ta nim nuh na. 31 days hei bam tang kan e tu tei, automatically katuang office ti hei pura disqualify sw the. Tiki thu kamei hei, katei hei release sw dat re tu tei, kata pat pat dat re tu tei, mi tuang post khou tei automatically kumna guang dat nuh de, reappoint sw dat nuh de sai. Thank you the, mi guay ta charoumei khang tei.